Hello, jan pha nabonun. Tunia ka nampite koma ka seinun chu ipi dang hi na. Chapang ni tuia khelut teni chu kum mi langin akimu kiti khu thutah ham thujo ham vang khe pon na. Chu khu a inkoten asei u le Neihsil venga pen khu amaho a hi dingin asei in hinla thuchen hi akihe pon na. Hi diam hilou tha, ahivanga nu vang chu nahi e ti hin. Video ho hi koi di kiti jo tele video ho kikoi le. Tham thil phalou soh ding jong le. Kamcheng tah kasei hin na. Sona pana hi ana kibuipi jing hin, chuban le keiho khaten jong ijat vei ham chu kahol uvin na. Tuhin, tuni chun, ikha WhatsApp dunga, lha dungin akimu in. Amaho chu kumbi langin thilong khat akilap doh in, koia hi akhe poi ti hinla, anu hin boison chu hi ati uvin na. Hijongle thuchen hi ipi ham mang chu akhe poi hijongle, anun asei a le chu hite dingin. Kipa um thotho uvin, ahivangin along khu kimu dam, kimu lou dam ti vang lungdon um in na. Along vang khu iladoh thei diu ham, iladoh thei lou dam ki. Hijongle lamkai lang ho um in CSO ho um in amahon hin ngaito nauvin tin along khu, imu, long vang khu chu ladoh thei ding go te, eiho mi ahi tahtah le tia chu ken jong video a hi neokhat sei kham kham a, thei, khel kham kham a kahin sei in na, kasei khel um in ding, kasei khel um jongle kingaidam tiuvin, achaina pen a kasei nom chu, kimu lou di hitam tia hi, lai lah hi, area lah hi, ahilou le hoilai lah hi ma ana kihol hinla kimu doh pon na, tuhin kumbi langa kimu thei jong hi, Pathen thilgon hi jong hin tin na, along jong kimu dingin kinep um in, chan chu hin dan din ka video sem, kasei hi sei val le kingaidam to, hijongle, hin lam sei tau te.